aumai, ae faamanatua la, e faalagolago ia lafoga i le vaega lea e tetele ia tupe, ma mea o kamupani e tetele latou seleni e maua. Ia e oo foi la kamupani latou. O lea ua tali le Kapeneta lau Afioga e tusa ai foi o faafesili foi a le mamalu o sui usufono o le Maota. Ia, lea la na afea ai foi la e le Afioga ia Tialavea ia le tulaga foi lele le lelei o le tapenaga foi a lana Matagaluega ma le aoina o seleni foi ia e tatau ona maua i lafoga. Ia, lea faapea na sau lava i le 2015 e tau mai i le taimi lenei, ia o lo o lelei faatino pea le aoina o seleni lea lau Afioga. E Ou te faamalo i le alii Minisita, ia faapea foi le Tamaitai Pule ma le aufaigaluega i le matalia i le faatinoga o latou galuega. E i ai le auala fou lea ua faaaoga e latou, faaaoga ai se metotia fou e faaaoga ai masini o la foi e faaaoga ai isi atunuu. I le tulaga lea o le faamasiniina o faleoloa. I le itu foi lele e maua loa le faatau, oomi loa ma faamau i totonu o masini ia. O le taimi e oomi ai le faatau, ia, fesootai loa ma matai le ofisa, tutotonu ma iloa ai loa le faatau ua fai ma le lafoga e tatau ona totogi. Lona uiga la, o latou uma e fai masini, o le a le toe faigata ona iloa tonu le lafoga e tatau ona totogi, mea lea o le VAGST. I le tulaga la o le aoga o le metotia fou lea, o lona uiga, e tatau lava ona faaalu uma ia faatau i totonu o le masini. A o le fesili, e faapefea la pe a le oo i totonu o le masini, ona sese atoa foi lea o le faamaumauga. Lona uiga, o mataupu uma ia la ua tapena i ai latou. Ae o se taumafaiga lelei, o se taumafaiga ina ia maua ai uma tupe e tatau ona maua e le Malo. Ona fesoasoani loa lea o seleni na e faatupe ai le tele o mau talosaga ia e aumai nei. O le isi lava talosaga e le mama i le Malo o faiaoga, faiaoga ia aoga Ekalesia, ina ia lelei totogi ma ia totogi foi faiaoga lelei. Faiaoga lelei foi lele ina ia tutusa ai ia le malosi o mataupu ma faiaoga ia e lelei lava aoaoina, le faiaoga i le Malo ma latou o lo o faiaoga i aoga Ekalesia, ma e faataua tele e le Malo le taumafaiga a Ekalesia. E manatua lelei e mafua foi ona moomia e Ekalesia latou aoga nei e fanau ina ia mafai ona aoao i fanau ia tapuaiga a le Ekalesia lava ia, po o le Mamona, po o le Aso Fitu, po o le Pope, po o le Metotisi, po o le Taiti. Fai uma ia aoga Ekalesia nei ina ia ola ae le tamaitiiti ua lava tapena le mafaufau i aoaoga ma tapuaiga e fitoitonu lava i le Ekalesia. O le ala lena e faafetaia tele ai e le Malo le initiative lea, sao lea o Ekalesia, aua o la e latou te lagolago mai i le galuega sa tatau ona faia e le Malo, ae le o mafai ona faia e le Malo i le atoatoa. O le ala la lena e taua tele ai mea ia o lafoga a tagata e tatau ona totogi. Aua o le Tulafono na lena ua uma ona faataoto ia aiaiga o tupe maua a le tagata e maua ma le ituaiga lafoga e tatau ona totogi. Ma ua aiaia foi e le 15,000 e aveese ma lou tupe maua. Tusa o le mea lena e mafai ona lava ai i le faa-Samoa ona e ola ai. I le tulaga lea foi lele just right. Ia, ae lea tatou te iloa lelei, e le faapena le tulaga. E i ai isi matua a tele le tupe, e ua tele foi le tupe faaalu i le e tai pei o le mea lenei ua le kuka meaai ae o ai i faleaiga. A o matua ia o matua tele lava le tupe, e le toe kuka ni meaai. E breakfast lava i le faleaiga, lunch i le faleaiga, dinner i le faleaiga. Ia ma le atili le toe iloa kuka. Ia o le tulaga lea o le soifua aua o mea ia e agai i ai tagata o tupe maua. Ia, ae tatau lava ona totogi uma lafoga a tagata. Aua o lea foi e galuega e fai e le Malo mo tagata uma. E mataga tele la lou alu ane ae faasinosinolima atu tagata ia te oe. E vaai le alii la le alu ane i lana taavale ae le totogia ni lafoga. O le lafoga foi la ia, afai e 16,000 lou totogi, e toese muamua la le 15,000. Ia ona toe loa lea o le 1,000. Na o le 1,000 lava la e a foi e totogi ai lau lafoga. A faapea la e 26 ia le tailua vaiaso, o lea e tatau ona totogi ai lau lafoga. Ia o lona uiga na o le 40 ma ona tupu, na o le 40, na o le 30 ma ona tupu ia lau lafoga e totogi i le lua vaiaso. E ese nei tamai mea. A lea o le a e oi ai. Aua na o le 1,000 e ona vaevae loa lea o le 1,000 lena i le tausaga, i le 26 vaiaso o le tausaga. Ia pe na o le 30 ma ona tupu afe. A lenei o le a e oogo ai lava ma e toatamai i le Tulafono a le Malo. A o le tulaga la e laitiiti lava la le, o le mea moni lava ia, lea foi la sa ou talanoa i le ananafi, e leai lava se isi e fia totogi lafoga, tatou uma. O le ala la lena e a foi e ala ai ona faatulafono le mea, aua a le faatulafonoa, ia e fiu lava le Malo e fia fai ni mea e le mafai ona fai. Aua o le mea moni lava e leai lava ma se isi e fia totogi se lafoga pe afai e mafai ona aloesea le natura lea, le soifua. O le ala lena e ala ai ona faatulafono ia le mea lea e faamalosia ai tagata uma ua oo i le maualuga lea, ua i luga atu o le tupe ua faavagavaga e le Tulafono, ua lava lena vaega e te ola ai. A o sina mea, a isi la mea ia e le paka lea i luga, ia ua lava lena e aumai. Ae faamanatua la, e faalagolago ia lafoga i le vaega lea e tetele ia tupe, ma mea o kamupani e tetele latou seleni e maua. Ia e oo foi la i kamupani latou. O le ala lena, o le a lava le kamupani e faamaoni, ae taumafai lava ina ia na ona masepu lava o le vaai a le Matagaluega pio loa. Ae o le ala lena e ala ai ona mataala le Matagaluega i taimi uma, taimi uma, taimi uma, ina ia mataitu ia faamatalaga ia e aumai, aemaise la mo mea o pisinisi. O tagata foi la ia e faigaluega i totonu i i, o isi ia tagata matua maati lelei le vaai i mo mea o tausitusi foi lele e le faamaoni i le faamaumauga, i le faamaumauga mo mea o tupe maua a le kamupani. Le tulaga la lena i nei mea o a foi o lafoga. E faafetai ai foi taumafaiga o lo o taumafai ai le Minisita ma lana aufaigaluega. E manatua foi e Tusi Paia le tama lea o Mataio lea e tusitusi. E o le isi, o le alii lena sa o lafoga, o le matua inosia. A ua te i lava ina ua fetalai atu Iesu i ai, mulimuli mai. Ia tiai uma loa ia mea nei ua te i. Aua foi o tagata nei e vaai maulalo i ai. E oo lava ia Peteru ae sa nofonofo ia Mataio i latalata i le mea e taula mai ai vaa. Ma pue uma ai lava le aualii ia e sa fagota ai tele latou i'a. E aumai loa la e fua lelei lava e le alii lea o Mataio le lafoga e tatau ona totogi e Iesu ma Peteru. Ia a o le mea la lena foi lele i talanoaga nei, e a foi e faalogo mai lava Iesu o lau le pi a Peteru o le tagata gaoi. Ia si tama o Mataio e fai e Peteru. Ia la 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 Iesu mai le mea e tau tupe sou alu e totogi le lafoga. E alu la, e alu atu ae fai mai e Mataio, Iesu, e le totogia se lafoga. Oh! E agaga pupula atu a Iesu atu, mulimuli mai, tiai ai lava ma mea uma ia, ae tua, e toalua la le vaega lea e fesoasoani, a o lea e faavasega uma tua foi e i ai pepa e i ai mo mea o siliva. E atu a o Mataio tiai uma mea ae mulimuli ua fiafia uma. Aua foi e guilty lava lona mafaufau, aua e tele foi lana sei la e fai. Ia lea la e iloa lelei lava e Mataio ia o le matua tagata agasala. Ae o le fai atu la o Iesu e mulimuli mai, ona iloa o i la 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 mama ai lona agaga. Ia sau loa mulimuli ai. Ae ua la e te alu e tilotilo i le Tusi Paia e te le o maua ai faamatalaga ia oe. Leaga e ese foi au tusi ia ou te faitau. Faafetai.